Bueno amigos, ahora vamos a desarmar esta lavadora porque le voy a revisar el dry block. Como ya miramos al principio en la descripción, eh, primero le quitamos lo que es la parrilla de enfrente. Son nada más 3 tornillos para que esto nos caiga, ¿no? Ahora sí vamos a quitar lo que viene siendo, vamos a ver, los clips. Y desconectamos el cable de atrás, el de tierra. ¿Ok? Levantamos los clips y quitamos el cable de tierra nada más. Ahora ya que lo tenemos fuera, pues nada más vamos a jalar con mucho cuidado. Así. Levantamos un poquito atrás porque no se nos va a romper algo y sacamos lo que es la tapadera. Cuando lo vayamos a poner, nomás no se nos voy a olvidar que tiene la tapadera en la parte de atrás un conector para que enganche ahí, que es el switch de la puerta, ¿ok? ¿Dónde está? Aquí está, ¿ok? Lo tenemos que meter igual derecho para que enganche ahí. Y ahora vamos a quitar este tornillo nada más, lo vamos a aflojar este tornillo y lo hacemos a un lado el fierro ese. Y hacemos esto a un lado. Y ahora sí quitamos los 2 tornillos de 8 milímetros que tiene aquí para poder sacar lo que viene siendo la tapadera enfrente. Y ahora sí recargamos lo que viene siendo la lavadora para poderle quitar nosotros lo que viene siendo la transmisión, los 3 tornillos de la transmisión. Previamente desconectamos obviamente los tornillos de, el motor, desconectamos el motor, el capacitor y hacemos el cable a un lado para quitar los 3 tornillos de la transmisión. Esta vez ya le quité la transmisión, es una transmisión de la marca Kenmore, como esa que está ahí. Mi sombra no deja ver bien, pero es una transmisión mecánica regular de la marca Whirlpool Kenmore. ¿Y cuál es el problema de esta máquina? Quiero que observen algo. Yo ya le quité lo que viene siendo la tina por la parte de adentro, el agitador, y ya tengo la herramienta lista para quitar lo que viene siendo la tuerca que sujeta lo que viene siendo la tina. Pero hay algo que tenemos que tener en cuenta. El brake assembly, ya habíamos hecho un video de esto. El brake assembly, lo que es esta parte de aquí, cuando nosotros lo giramos, tiene que girar detenida. Mi idea es desarmarla para mirar qué fue lo que pasó, porque esto inclusive está más abajo del nivel normal. Quiero que miren. El brake assembly, lo que viene siendo las pastillas de freno, están fuera de su lugar. Estas deben de estar bien metidas adentro y yo cuando lo doy vuelta no lo puedo meter. Y eso es una señal de que el dry block se dañó. Y vamos a tratar de quitarlo, porque les digo, cuando ustedes den vuelta aquí, deben de tener la capacidad de meterlo para adentro. Vamos a quitar esa pieza. Entonces el problema esto no es ni la transmisión, es un problema del dry block. Y ya no tenemos transmisión abajo, entonces ¿cómo lo voy a quitar yo? Porque está pegado. Así miren. Y sin hacer tanto ruido porque ahí está. Ya aflojó la tina, ahora voy a tratar de sacarla. Voy a quitar esa pieza de ahí que es la que me está estorbando para poder quitar la tina. Ok, pues ya quité la tina. Y lo único que hice fue que no se me hizo más fácil jalar la tina hasta acá nada más y sacar el tambor derecho para arriba. Bueno, ahora tenemos que quitar el dry block porque esto se quedó pegado. ¿Y por qué se queda pegado? Bueno, con el paso de los años, estas piezas se resecan y tienden a quedarse pegadas, ¿ok? Vamos a quitar esto para examinarlo ya afuera. Y aquí está el dry block. Y vamos a ver qué le pasó. Primero lo voy a inclinar un poco a ver si lo puedo girar así, manualmente, por abajo. A ver, vamos a mirar. Ahí está, miren, eso es lo que tenemos que hacer nosotros. Ya lo metí, ¿ok? Entonces el problema nada más fue que se pegó. Se quedó pegado lo que viene siendo el dry block con lo que viene siendo el brake assembly. Y lo único que vamos a hacer, le vamos a dar una buena limpiada. Vamos a eliminar la grasa, el exceso de grasa que tenga. Inclusive está un poco rayado. Pero no está quebrado. Déjenlo limpio bien, vamos a prepararlo. De todos modos voy a sacar esta parte de aquí. Así está, así sale muy facilito, miren. Acuérdense que esa parte de adentro, lo que viene siendo, tiene aceite. Y yo por eso no lo quería sacar, porque no quiero perder el aceite. Déjenme lo meto otra vez. Okay, ahorita no lo voy a sacar porque perdemos el aceite. Y no quiero que pase eso porque ese aceite lo vamos a ocupar la máquina. Pero ahí está bien. Ok, miren, se alcanzó a tirar un poco de aceite ahí. Entonces voy a limpiar el dry block y les sigo.
Bueno, ya limpié lo que viene siendo el dry block y quiero que miren algo aquí que está pasando y que no me gusta para nada. Esto debe de entrar de una manera suave, pero entra muy apretado. Entonces eso no es bueno. Si entra muy ajustado no es bueno. Entonces hay que abrirlo un poco para que entre suavecito. Porque si no así lo vamos a dañar. Vamos a rayar esta parte y vamos a dañar lo que viene siendo el dry block. Como ven, ya le hice un rayón ahí en la parte del medio. Entonces vamos a abrirlo un poquito con el desarmador, metiéndolo aquí y acá abajo para que nos entre suave. Esto no tiene que entrar forzado. Entonces vamos a hacerlo. Bueno, y ahora ya tengo, voy a hacer otra cosa porque no me está quedando el sello de lo que viene siendo el brake assembly. El sello este está movido. Yo no sé si lo quisieron reemplazar o no sé qué, pero en este tipo de máquina yo no voy a arriesgar el trabajo porque es más difícil desarmarla en caso de una reparación. Entonces lo que voy a hacer que nada más voy a agarrar ya previamente le quité la parte de abajo. Le quité la parte de abajo y lo que voy a hacer que el sello está en perfectas condiciones. No está liqueando agua por adentro, por aquí por el medio. Entonces lo único que voy a hacer es que voy a quitar esta parte de aquí. Le voy a poner el tapón de la garra para que no me liquee el aceite, para que no tire el aceite. Ok, y para no arriesgar el trabajo, porque les digo, el sello se está saliendo, miren, está chueco el sello de la parte de arriba. Entonces de aquí a que lo acomodo bien, me conviene más poner otro y hacer el cambio. Entonces voy a quitar lo que viene siendo la parte esta de aquí para ponérsela acá, ok. Ahora sí, con el desarmador largo vamos a golpear. Ahí quedó un poco dañado por dentro, pero eso no nos afecta. Antes de meterlo vamos a limpiar muy bien aquí. Vamos a lijar por dentro para que no nos vaya a raspar algo. Y ahora sí lo vamos a meter a la transmisión a ver si queda. Este que acabamos de lijar lo vamos a meter aquí para ver que resbale perfectamente. Ahí está, miren, ok. Y no raspa nada, entonces ahora sí hay que armarlo. Ahora sí vamos a meter aquí, ok. Le podemos poner un poquito de grasa o algo para que resbale, pero si no es necesario no. Okay. Ahora déjenle pongo un poquito de aceite para que resbale, nada más, para no meterlo así tan forzado. Y vamos a usar un pedazo de madera o un martillo de goma para golpear. Nunca golpeen con el martillo directo, debe de ser con un pedazo de madera para poderlo meter.
Ahí quedó. Y ahora sí, pues vamos a armar todos sus componentes. Ahora sí ya. Este es el que iba abajo. Súper sencillo de armar esto. Ahí está. Ponemos esto aquí. Ahí está. Ahora ponemos ok, más o menos ahí. Y ahora vamos primero a este. Hasta abajo. A ver si ponemos este. Y nomás abrimos un poco aquí. Ok, perfecto. Y ahora sí ponemos este. Y ponemos su abrazadera. Y ahora sí vamos a instalarlo. Bueno, y déjenles enseñar cuál es la manera correcta en cómo debe de entrar el drive block. Le voy a... así, miren, suavecito, ¿ok? Así es como debe de entrar. Suavecito. Si entra forzado, tienen que abrirlo a fuerza, ¿ok? Entonces vamos a instalarlo en su parte, en su lugar, y a ver qué pasa. Bueno, pues ahora sí vamos a poner ya su transmisión. Ya metimos lo que viene siendo el brake assembly, lo que viene siendo esta pieza de aquí. Y quiero hacer una aclaración, por poco se me olvida decirles. No se les vaya a olvidar que lleva este espacio, este espaciador aquí, ¿ok? Yo por poco andaba cometiendo el error de armarla toda y meterle sin ese. Muy importante, fijarnos cómo van las partes, ¿ok? Y esto vamos a poner así volteando para acá y vamos a meter su transmisión. Ya pusimos la transmisión, pues ahora sí hay que armar todo. Vamos a poner la tina de fierro en su lugar. Primero metemos esta cosa de aquí. Así es como debe entrar, les digo, miren, suavecito. No hay necesidad ni de golpear. Ahora sí metemos esta cosa. Y hay que apretar esto muy bien. Ya para armarla de regreso, pues nos vamos primero. Es bien simple, nada más vamos a enganchar la parte de abajo de los clips. Y la metemos. Y ahora sí metemos la tapadera. Ya la tapadera va muy fácil, tiene esas dos guías ahí a los lados. Ya que pusimos la tapadera enfrente, nada más la vamos a poner y que nos embone perfectamente en la parte de atrás. Lo que viene siendo las tres puntas que son los del switch de la puerta. Ok, acá está. Esas puntas. Ya cuando metamos ahorita la tapadera, esto nos va a levantar y nos va a quedar así. Okay, entonces hay que tener mucho cuidado al meterla derechito para que los plásticos agarren aquí. A ver, vamos a nivelar para que nos entre ahí.